Hello loite ho, tuni hin Freaks Out kiti film hi ana sei kit u hite. A film kipat a chun 1943 phat lai chu ahin, World War II gal hat lai tah chu ahi. Hiche ni chun circus master Zeus Israel kitipa chun mi ahung ho koma circus mela kabol ding ahi, neihung vetpeh uvin ati. Hitia circus ve dinga mi akou jeh a chun mi tampi ahung tauve. Hiche circus a chun amasapen in Sensiu kitipa hin mipi vetnom thei ding khat abolin, amapa hin athepna ti diham, a power ti diham chun ganhing ho amanchah thei dan chu mipi avetsah in, hiche circus a chun a power a konin lhumlheng tampi akou bomin ahileh mipi ho jouse jong chun avetnom lheh jeng tauve. Sensiu jou a chun Mario kitipa hin phat ahin la kit in, amapa hin atahsa chunga thih man tobang aum jeh a chun thih tampi hi atahsa chunga chun ana kibehsah in mipi ho chu asulunglhai lheh jeng tai. Athum channa ahin Dalmio kitipa hin phat ahin la kit in, amapa hi gamsa tobangin atahsa chunga chun mulngan adimin, hiche chungchon a chun ama hi mithat tah khat ahi jeh a chun thih ho chu ahehkon jin mipi ho chu avetsah tan ahi. Ali channa a chun hiche circus a dinga acheina Metalite kitinu hin phat ahin la kit tan. Amanu hin atahsa chunga kona electric light ho hi beithat a avahsah thei ahin, chujongle amanu tahsa hi min atohkhah ahileh current in jong ajop ji ahi. Hiti ahi jeh chun light bulb ho ahin ladoh in beithat in ana vahsah tai. Amaho loi hin abol theina ho chu mipi avetsah uvin asulunglhai uvin, hiche mi li ho loi hi Freaks 4 tin jong akihei. Circus a show ahung kichai phat chomkhat jouvin gal chu ahung kipan tan. Bomb ahung pohkeh tan ahileh circus ve a ahung ho chu athi amang akisukha tampi aum tauve. Hilai muna gal ahung um phat chun Israel kitipa chun abanjoma circus kibol theilou ding ahi ahin het phat chun, hiche lai mun chu dalhan mun chom ana jon tauvin ahi. Israel kitipa chun amaho loi koma, circus hi aban ijom uva ibol thei kitna ding uvin America gam jon tau hite, ajeh chu America gama gal aumpon, tuchan hin circus chule adangdang ho abol jing nalai uvin, chujongle America chena dinga chun sum themkhat jong angai ati. Amaho loiyin sum ahin mu ho akikhol u themkhat chu ana umin, ahivangin sum ho chu akichai ding adeilou jeh uva chun Israel peh ding ti chu ana nom behseh pouvin ahi. Ahivangin Metalite kitinu chun asum nei ho jouse chu Israel peh ding ana ti e. Ajeh chu hiche lai muna chun gal aum jingin, hiche lai mun hi kinchala adalhah lou uva ahileh tosetna ato thei u ahi ti hi hiche ho loi chu ahilchen tan ahi. Ajing jingkah in Israel kitipa hin America achena ding uva ticket kah a ache ding ahi jeh a chun asum nei ho jouse chu ama hi ape tauve. Phat achalin ni ahung kiheiyin kho ahung jing tan, Israel kitipa vang ahung kile mongmong tapoi. Israel kitipa ahung kile mongmong lou phat chun hiche lai muna amaho loi chun Israel kitipa hin sum jouse akipoh mang ahitai atiuvin. Ahivangin amaho lah a chun Metalite kitinu chun i boss pau hi hung kile tete ding ahi ati. Hichun amaho lah a Dalmio kitipa chun Israel kitipa hin sum jouse akipoh manga che ahitai, hung kile taponte tin aseiyin, Metalite in vang alungthimin Israel kitipa hi nikhat le hung kile tete ding ahi ti hi ana tahsan e. Chujouvin Nazi officer khat le anaopa chu akimun, anaopa min chu Franz ahin, amani hi ucha amel kilou apengkop ana hi lhon e. Hiche ni jan a chun Franz kitipa chun mi khat amanin, amatpa chun angonga nga tobanga haina thei anei jeh a chun angonga pat alulang sese chu twi akhum den tai. Hichun Franz in a upa koma hichepa hi ni ijat ahing thei dem tin adongin, hitia adoh jou jou a chun twi akhum den pa hinkho chu ana bei tan ahi. Franz in mona neilou milham khat ana tha jeh a chun a upa Nazi officer pa chun hiche lai muna kona chu potdoh dingin ana seiyin, chuin Franz in a upa koma chance khat neipe be o tin ataotho tai. Aumdan chu Franz kitipa hin a upa tobanga Nazi officer hi a Hitler noiya natoh ding ti hi atha ana nomin, ahivangin ama hin medical test abolnauva akhut jung gup ahi jeh a chun ana pangdoh jou tapoi. Franz kitipa hin ipi lampang hijongle Hitler hi suhlunglhai ding hi atha ana nomin, Thil kidang tah khat chu ahileh France tahsa chunga hin ahung lhung ding ho hetna thei jong ana nei in ahi. Hijeh chun amapa hin ama tobanga power nei ho hi holdoh a Hitler masanga vetsah ding ti hi ana nom lheh jenge. Alangkhat langa amaho loi li jong chu hoilai mun jotna hoilai che ding ham ti chu ana lungdong lheh jeng tauvin. Amaho jong pam langa ahung doh uva chun muntina Nazi sepai ho aum chu amu tauve. Hichea chun Nazi sepai hon Jews mite chu ahung man uvin, amaho loi li lah a jong chun Mathilde kitinu chu Jews ahipoi tin ana man pouvin, adang ho thum vang chu ana man tauvin ahi. Mathilde kitinu hi aloi mi thum koma aum nom jeh a chun Nazi sepai ho koma kei jong neiman uvin tin asei in ahileh, nang hi Jews nahipoi tin ana man pouve. Amaho loi thum jong gari chunga atou nauva a power ho chu ajong uvin, Nazi sepai hoa kona chun ahung jamdoh uvin, vangphat chakhat in Mathilde toh aga kisuto kit tauve. Hiche ni chun Dalmio in amaho loi koma hiche lai muna jong hin circus lentah khat akibol e, hiche jeh a chun eiho jong gacheu hitin, pan galau hite tin asei in ahileh, Mathilde in, i boss pau Israel hilai muna hi hung kit ding ahi. Ama hung tokah a hoimacha che angaipoi tin ana nom pon ahi. Mathilde thusei amaho thum chun atahsan lou jeh uva chun Mathilde hiche lai muna chun achangin adalhauvin amaho thum chu circus umna langa chun ache tauve. Hiche ni jana chun Mathilde achangin aumtan, Nazi sepai hon amuna theilou dingin akisel jengin, ahivangin Nazi sepai ni in Mathilde amudoh a kona chun suhset ding tin ama kom chu ahin nai lhon tai. Hichun Nazi sepai pa in Mathilde tahsa chu ahin tongkhan ahileh light current tobangin ajopmin akhut chu melsetah in ana kisuhkhah tai. Sepai pan akhut akisuhkhah phat chun tijatna le kichatnan alo dim jeng lhon tan. Hiche pettah a chun Mathilde jong hiche lai mun chu dalhan kichatah in ahung jamdoh tan ahi. Mathilde jong atijat toh ahileh atahsa chunga kona current hungdoh chu ahat val jeh a control ana bol jou lou jeh a chun ama jong ana thimil tai. Ajing jingkah in Nazi sepai hoa kona kisel Jews mi themkhat in Mathilde chu ahung mudoh tauvin, amaho lah a mi khat chun Mathilde atongkha in ahileh light current in ahin jop tai. Hichun amaho lah a khut tom kitom khat ahungin Mathilde chu amaho kom langa umsah dingin ahin puiphei tauve. Alangkhat langa mi thum ho jong chu circus kibolna ding mun lentah umna chu ahung lhung uvin athanom thei lheh jeng tauve. Hiche lai muna circus um chu Franz kitipa chun ana bol dan ahi. Hichun Franz in circus umna a panla ding ho jouse chu athipna ho chu abanbanin avetan ahileh, hiche ho loi lah a chun Mathilde loi ho mi thum chun athipna ho chu midang toh kibang lou achombeh ahi jeh a chun Franz in hiche circus a hi amaho thum bou hin pan alah thei ding ahi tin ana lhangdoh tai. Hitia Franz thusei chu kingol bolna jou thu chu ana hitan. Franz in amaho loi thum chu ana manin, hiche amat lona jeh chu ahileh, amaho loi hin a power ho chu ipi ti ajoh uva, ipi ti amanchah u ham ti hetdoh le kholdohna ding jong chu ahin, chujongleh Hitler khut noiya natohsah ding ti jong hi ahi. Alangkhat langa Mathilde jong chu alupna a konin ahung khangin, Jews mite lah a alamkaipa toh chun akihou tai. Hichun Jews ho lah a alamkaipa chun Mathilde koma, na power chu mangcha a keiho nakithopi thei diu ham? Hitia thu kisei ajah phat chun Mathilde in, tuni chanin ken ka power hi alam dihlou le mi thanan kahin mang khapoi, mang jong mang ponge ati. Hitia kihou jou uva chun Nazi sepai ho gari hung gin aja uvin, amaho jong mun khat a akisel uvin, hiche gari chu bulu ding ati tauve. Hichun Mathilde in a master pau Israel Nazi sepai hon ahin mat amu phat na chun gari nung chu adalin a master pa chu akou tai. A master pauvin, O Mikhala thilha chapang, hiche lai muna hi ipi nahung bol ham? Keiho min hitia imat u hi totna nahisah ham? Hiche lai keiho umna hi nahung ahile Instagram a reels a natho ho chu natho thei lou ding ahitai ati vang chun Mathilde chu ana nom pon. Mathilde in kei jong Jews mi kahi e tia apen puma gari a akaldoh a chun gari chu ahung kikhamin, anung uva Nazi officer ho chun Mathilde chu tha dingin ahin nailut tauve. Hiche pettah chun Jews numei chomkhat Nazi sepai ho koma chun ahungin ahung suboi tai. Hiche pettah chun Jews mi ho chun chance ala uvin Nazi sepai ho chu ahin ban kaplih tauve. Hichun mi hin mana hin po gari driver pa chun chance ave in mi ahin poh ho chu ana jampi kit tai. Madeline in a master pau chu ahin del in, ahivangin adel pha tapon, amani chu tila tobangin akikhen kit lhon tai. Chujouvin Jews a lamkai pau chun Madeline koma ipi dinga na power a keiho nahuhdoh lou ham tin aphoh in ahile, Madeline in lungna tah in ahin donbut in, hiche ka power a hi kapenna nu jong kana tha kha ahitai. Hijeh a chu tuhin koima jong katha nom tapoi tin ahin seitan ahi. Madeline thusei Jews mihon ajah uva konin alungna thei lheh jeng tauvin. Hichun Madeline in aloiho thum chu holdoh a, a master pau Israel chungchanga ahet ho chu seipeh ding tin, Jews miho chu ahin dalhan, aloiho chu hol dingin circus umna lang mun chu ahin jon tai. Alangkhat langa Franz jong chemical nam ajah a kona thil ahung lhung ding ho ahet thei ding jeh a chun experiment abol in chemical nam chu anah tan ahile thil hung lhung ding ho chu amu tai. Ahung lhung ding amu a chun Germany in World War II a ana lal ding le Hitler phat ana kichai ding chu amu in, chujongle Freaks 4 kiti ho jong chu ana mu in ahi. Franz in amaho loi li chu power hattah nei ngen ahiuve ti chu ahin he in, lekha khat a alim u chu ana jihdoh e. Tuhin Franz in ahol ding chu Madeline bou ana vat tan, adang ho thum chu amatsa ahitai. Alangkhat langa Madeline jong chu aloiho hol in circus umna chu ahung lhung tan ahi. Hichun Nazi sepai ho khat in Madeline chu amu in mat dingin ahin del in ahile, Madeline jong thi jam in ahung jam in, room khat a ahung lut in kot akikel den tan ahile, hiche room chu koidang room hitalouvin Franz room ana hi in, hichun Franz in Madeline chu lou khat a akap ngol peipei tai. Franz in light bulb khat ahin choi in, Madeline neh toh chun asuto in ahile, light bulb ahung vah phat chun ama in alunggel a amu Freaks 4 ho chu akhut noiya aum tai. Freaks 4 kiti power hattah nei ho Franz in ahin mat jou a chun circus hi hin pat ding ati tan. Hiche lai mun a chun Nazi sepai ho le a upa officer pa le mi tampi chu ave dingin ahung tauve. Franz in phat pat ding ahin ti tan, hiche lai mun a um mipi ho koma chun hitin asei tai. Tua hi power nei mi li umchan ini vet dingu ahin, amaho a kona hi tutua gal um World War jong hi ijo theiuva um ahi ati. Hitia asei jou chun Freaks 4 ho loi chu cell chom chom in akoi in, apatna a dingin Madeline koma chun keipi tiger khat ana sol lut tan ahi. Hichun Franz in Madeline koma, na power chu mangchan lang hiche tiger hi that in, chule mipi ho vetsah in tin asei tai. Chujouvin keipi in Madeline chu tha ding tin ahin nai tan. Madeline in lungsetna neitah in akhut chu adom in keipi hungna langkai a chun akoi in ahile, mi that dinga kisa keipi chu uinou tobangin angui tan ahi. Thil umdan ho chu mipi ho le officer hon amu a konin Franz chu anuisat tauvin. Hiche pettah chun Franz alunghang behseh in meithal ahin kilah doh in Madeline koma, na power a hiche keipi hi natha louva ahile naloi ho hi kakaplih ding ahi. Hitia asei pettah chun keipi in jun ana than ahile, Franz jong hiche jun chu akichut nal in alhu kit tan ahile, amasa a sanga chun officer ho le mipi ho chun Franz chu anuisat kit tauve. Franz alunghan ahung kibe jing phat chun ama jong ahung phei in amiho koma, hiche Freaks 4 kiti ho chu heating chamber a koi a tha dingin thupeh anei tai. Hitichun amaho li chu heating chamber a koi a mei a hal lih ding ati tauvin. Mei kiti ahung sat a kona chun Madeline tahsa chunga electric power chu ahung hat kit in window a chun hello loi te ho ahin ti e. Chujouvin hiche lai muna light ho ahung phet phat chun Franz jong hiche tha ding ati ho akoina langa chun ahung phei in ahile, heating chamber kot chu ahung keh in Franz jong ana kiha suhkhah lheh jeng tai. Chuin amaho jong room a konin ahung potdoh uvin, tawp khat na chun khat khat in akilha uvin ana kikap mang soso tauve. Hichun Dalmio bou ana um tan, hiche pettah chun Nazi sepai ho jong ahung tauve. Chuin circus a Dalmio tobang numei khat in sakol ahin kai in, hiche sakol a chun amani jong ahung jam lhon in, aloi ho thum umna langa chun ahung lhon tai. Chujouvin amaho lin jong a master pau Israel chule Jews mite apohnau train chu khama huhdoh ding tin lung ahin gel uvin ahung phei kit tauve. Alangkhat langa France upa jong anaopa chunga alunghangin, amaichang akhetpeh in, milham ho chunga hiti hin chon hih in kati hilou ham atin. France jong alunghan behseh jeh a chun ahung kile tho in, a upa maichang chu akhetpeh in, alol ameh in ana thatdoh tai. Chujouvin akhut jung gup lhinna chu a-at lhan, a upa von in a upa tobangin akisemin, pam langa ahung doh in, sepai ho koma chu hiche Freaks 4 kiti ho loi chu man dingin thupeh anei in, ajinu toh ama jong hiche lang mun jona chun ahung lhon tai. Alangkhat langa hero ho jong train chunga um ho huhdoh tei ding ati jeh uva chun train chunga ahung kichom uvin, hiche pettah chun train chunga umnau chu ahung keh tan ahi. Vangset umtah khat chu amaho khihlut nau room a chu German sepai ngan ana um uvin, amaho loi chu meithal in adoi tauve. Alangkhat langa Senseo kitipa chu train chunga kona akile lhah louna dinga akikhai laitah a chun achunga khoibuh chu amun, hiche khoi a kona chun train sung ahung lut in, hiche khoi ho chu mangcha in sepai ho chu apesah tan ahile, khoi atam val jeh a chun sepai ho chu athimil gam tauve. Hiche a kon chun room a konin ahung jamdoh tauvin, phat chomkhat jouvin train chu mun khat a akhamsah uvin, train sunga tou Jews ho alhadoh uvin, chule a master pau Israel chu akou uvin ahol tauve. Hitia a master pa toh akimu uva chun a master pa jong chu ana kipah lheh jeng tai. Hiche pettah chun France le sepai ho jong hiche lai mun chu ahung lhung uvin meithal a ahin kap tauve. France chu a upa ahisah uva sepai ho chun athupeh chu ana jui jing u dan ahi. France sepai hon milham ijat ham khat akaplih jou uva chun ajinu toh hiche lai mun a chun ahung lhonin, France in Metalite koma kei toh kinung lhon hite atin, France toh kilhon ding chu Metalite in ana dat thei pon. Hichun France in asepai ho koma Metalite chu namphu a mat dingin thu apetai. Sepai ho khat in Metalite chu mat ding tia atoh khah le electric current in ajom in ana thi e. Hiche pettah chun phat masa a Metalite toh ana umbom Jews ho jong chu hiche lai mun chu ahung lhung uvin sepai ho toh chun akikapto kit tauve. Nazi sepai hon galmanchah ajat jat ahin jah uva kona chun gal hi amahon ajo dingin ahung um tan. Alangkhat langa circus master Israel kitipa jong chu meichangin ana khah jeh in ama jong ahinkho achai ni chu hiche ni chu ana hitai. Metalite in a master pa thi chun alungnopmo toh lunghan akop tan. Alangkhat langa gal aum jeh in milham Jews ho kikoina train chu meiyin ana katan ahi. Hichun Senseo in abol theina ho jouse chu apodoh in, khoi ho chu amangcha in mei chu achenin milham tampi ana huhdoh tai. Gal akisat nauva chun Nazi ho ahung hat jo tan, hichun Metalite chu mat ding tin Nazi sepai hon ahin umkol tauvin. A master pau athapi jeh uva chun Metalite jong chu alunghangin atahsa chunga um electric power ho chu ahin mangcha in, meithal changkhat cha jong alut thei pon. Hiche power hoa kona chun Nazi sepai ho jouse chu votvai ana so in ana that gam tai. Ahivangin amaho lah a France kitipa bou hi ana hingin, amapa ahung phei a chun ajinu athisa tola kijam chu amun, hichea kon chun France in gal ajo lou le abolkhelna ho ahin kihetnin ama le ama meithal a ana kikaplih tai. Chujouvin Freaks 4 ho jong phat masa a ana umbom tabang uva chun aumbom uvin kingailu tah in aum tauve. Chujouvin numeinu jong min atohkhah phat le atahsa chung current in ana jop ji chu ama hin acontrol thei phat in koima ana jop ji tapon. Amaho loi in jong lolhing tah a gal ajo jou uva chun ahing cheng Jews mite toh chun hiche lai mun chu adalha tauvin, hitichun thusim jong chu ana kichai tai. Tunia hiche thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol u hitin. Aban video teng ana kimuto kit tau hite.